Pini lake Jangmipo achiklo niphai 15, laso arni si Assam alongri angkang along Bohag Bihu mate Rongali Bihu katalon arni lo. Lasi aphrangsi nanglitum kadokave aphan Akashvani Diphu ahin pen Bihu akardom nangpajir-iklo. Bohag Bihu mate Rongali Bihu ke North East Assam alongri angkang along kethenei a-festival mate arong aje lo. Labangso arong aje ke aningkanvang ta Jangmipo achiklo niphai 14 arni si katalon kapangchengdunlo. Lapen ni throksi apharman hokponsi talondunlo. Laso arong aje ke aningkanvang ta barla vangbarbar ahutsi kaiketa padolo. Assamese atum a-calendar ateng pulote laso arong aje ke Assamese akhei atum aningkan kecheng arni lo. Laso apotsi Assamese akhei atum aningkan kimi arni lo puta pudamlo. Laso arong aje ahut arloso atum ke Assamese atum apindeng sumpot kachingthang lake Mekhela Chador, kalite sari ape, muga, eri, lapen pat pen kethak asari ape si enpo. Lapen anparta lekroi chi-i si alir alon pen pindengdunsi talondunpo. Lapen pinso atum kachipindengdun lake dhoti pen kurta mate Assamese atum achoi ang pen ki-i aseleng pindengsi achethok along Assamese akhei atum agamusa charvaksi alir alon chipipo. Rongali Bihu mate Bohag Bihu ke jasemet ke Assamese akhei atumsi katalondunlo. Laso arong aje ahut ke heloving don rap jirpi jirpo kedo-an chihumrisi ning arong ning ingthir-et pen talondunpo. Anparta laso ahut ke monit hijan angbong kecho kejun lapen ason ason ahormu chepisi chepachoipo. Rongali Bihu mate Bohag Bihu ahut riso ejang atum kedo-an chingrumsi Assamese atum apindeng sumpot chingthang pamesi cheng muri pongsi ase armung pen Bihu alun lunsi adontin ahem dam pen Bihu kan damsi donation mate tangka sitame kerung asai klemponlo. Lapen aning arong pen talondunsi alir acham chipilo. Anparta laso arong aje ahut ke Assam sorkar ahin pen school, college, sai hem lapen kaprek kaprek asai kachoklem atum aphan anta nithom apharman holiday mate kejokvan arni piponlo. Lapen laso arong aje ahut ke bara ahim pitha, khir, heihui lapen anparta ason ason kecho ahormu selamsi don rap kedo-an pen chorap junrappo lapen anuttin sitame pi ri akimi chingthangsi don rap angbong Assamese atum agamusa kelok chipi chepajirpo athema laso agamusa kelok kachipi athe lake monit hijan angbong man kachipi lapen kachinghon seroi angthek kachepaklanglo puta pudamlo. Bohag Bihu mate Rongali Bihu ke ni throksi apharman si talonponlo. Kechengsi arni lake Sot Bihu, laso arni ke monit atum kedo ahem adim aklong along chepangthirsi lang chinglu chingthe-etpo lapen anparta Bihu apharman kachesik kachedang arni lo. Lapen ke laso arni ke Namghor Bakori mate Assamese atum kardom ahemtun along do-an amonit chingrumsi Arnam aphan kardom kardi padoponpo. Puthot arni lake Goru Bihu mate chainong aphan kapangthir mate karcho arni. Labangso arni ke chainong aphan langroi along ponsi lang pangludampo lapen tharmit, bonglang, hipi lapen ason ason ahan arvo pangvoisi chainong aphan pachopo lapen chainong aphan jangthu pen anuk along vitpo lapen ke arni kangsam apor ahut chainong aroi along nangbengsi ason ason thengpi arvo heihui chainong aroi asarnung along sekreipo. Laso angthek lake bitu ingke ingket lapen anparta ason ason keso api pen kapajokji aphanlo puta pudamlo. Laso ahut ke chainong aphan kekok ari aban pen akimi ari larsi chainong atum aphan akimi ari pen kok-ipo lapen hijung ame keisi amihi ar-utpo. Laso det pen aphi ke chainong atum aphan pitha him heihui ason ason kecho ahormu pisi pachopo. Assamese akhei atum kekroi ateng pulote chainong ke Arnam Lakshmi ativilo pusi pulo. Lapen anparta laso arni ke chainong atum aphan aning hang aling pachopandam longpo. Adunthu nithom kechok arni lake Manu Bihu, labangso arni ke adapprang apor lang chinglu chingthi-et pen Assamese atum apindeng asumpot akimi chingthangsi itum pen akethe keding atum along pen hirjume chohangdunpo. Lapen anparta hem isi jirpi jirpo kedo-an atum pen chingrumsi Bihuvan mate gamusa chepajirpo. Laso angthek lake kethe kedim atum aphan aman apeng kipi angtheklo puta pudamlo. Anparta laso arni ke choi, pi ri akimi heihui, don rap lapen asomar atum aphan pi pajirpo. Lapen anparta laso arni ke don rap kachihumri arni puta pudamlo. Laso arni rong along kethe muchot atum chingrumsi adontin ahem dam pen Bihu git mate Bihu alun lun dampo. Laso aphan ke Husori puta pudamlo. Laso ahut ke chengthippo lapen ason ason muri pongsi vutsi Bihu kekan ta paklangpon pen ning arong chipiponpo puta pulo. Niphli kechok arni lake Kutum Bihu mate don rap kachihumri arni. Labangso arni ke heloving kedo don rap angbong kachihumri dam arni pusi pudamlo. Labangso arni ahut ke ason ason selamsi chorap junrappo lapen don rap angbong hormu mate gift heihui kachipi kachipajir padopo. Puthot nipho kechok arni lake Rati Bihu. Laso arni ke monit atum chingrumsi ajo apor ahut chiri arong arum kalite hong ajo setame methorsi Bihu alun lunsi kanpo lapen anparta laso ajo ke ason ason kethip ketheng padosi lun kan padoponpo. Puthot nithrok kechok arni lake Mela Bihu mate lun kan amalin arni. Labangso arni ke monit atum an elong adim along chingrumsi ason ason kelun kekan lapen kapathu heihui chepate padopo. Anparta laso arni ke kethip ketheng pen danglok Bihu alun, Bihu kekan heihui chepatesi ning arong pen talondunpo. Lapen hako ahut ke Mela Bihu arni ke recho atum kachepate aklam along nangkahumri arni puta pudamlo. Laso arni ke kedo-an amonit atum chingrumsi ning isivet pen lun kan amalin lapen kaprek kaprek arong aje ta talondunsi ning arong chipiponlo. Laso arong aje arni ke kecho ahormu pen danglok ason ason ahormu kejor kelang heihui ta padoponlo. Kejutse arni lake Sera Bihu, lake ni throksi kechok mate kejutse Bohag Bihu mate Rongali Bihu arong aje katalon arni lo. Laso arni ke heloving pen kevang don rap jirpi jirpo atum aphan kachipadi arni lo puta pudamlo. Lapen laso arni ke kedo-an don rap atum pen chojun rappetsi ning arong pen chepadidunpo.